culo y un amigo. Uy, se prendió genial, mira. No, ahí está el video, estoy haciendo, vea. No, eso está muy bueno. La fogata de las películas, mira. Esa es la. Mucha calor. Aquí está el Juancho, vea. Cipote candela, don Juan. Mire. Sí, ahí el guayabo ya... No, ese no le pasa nada. ¿Más de 15 grados? Sí. Todos aquí. Vamos y traemos más café. Bien, Camilo, bien, Andrés. Ya Este hombre es el Andrés, el autor. Corte. Ve, tú que sabes seleccionar. Oh, ¿no? El cafecito. Tampoco. Pero no, es que estamos